718 di Trenitalia delle ore 7:44 per Conegliano è in partenza dal binario 3 per Lancenigo, Verziano.